Asirem n umdan, d tadwilt-nwen ay aytmaten d aysetmatin, a leḥbab anda ma tellam, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nwen. D taswiɛt, ttmenniɣ deg Sidi Ṛebbi ad nesɛeddi taswiɛt yelhan, aql-aɣ neqqim-d tiɣerɣert, taḥbult-nneɣ n weɣrum d awal n Sidi Ṛebbi, neḍmeɛ ad nečč, ad nsew, ad nqeṣṣer lwaḥid, ɣas ma yella d nekk kan ad d-ihedṛen, ilaq ad yi-tefkem tameẓẓuɣt. Ḍemɛeɣ deg Sidi Ṛebbi ass-agi-nni daɣen ad wen-d-issiweḍ lexbar, ad wen-d-ssiwḍeɣ lexbar, ad yi-d-ifk Sidi Ṛebbi imeslayen ara d-isseḥmun ulawen-nwen, ara wen-d-ifken tazmert i wakken-nni ad tkemmlem di tikli-nwen, neɣ i wakken ad tebdum tikli d ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Di tedwilt iɛeddan, hedṛeɣ-d cwiṭuḥ ɣef yiwen wergaz yellan d aderɣal asmi i d-ilul. Ɣas ma yella fkiɣ-d akka cwiṭuḥ ɣef teqsiṭ-ines, argaz-agi-nni deg mi d-ilul, yermi yeqqel d argaz d ameqqran, ur neẓri ara, wala ur ɣ-d-yenni ara acḥal, meɛni nezmer ad d-nini iɛedda 20 sna, gar 30 sna neɣ acu, xaṭerc di teswiɛt-nni, ɣer wegdud n At Isṛayil, n Wudayen, win mi qqaren d argaz, d win ileḥqen 30 sna d asawen, yeɛni un adulte. Argaz-agi-nni d aderɣal, yettɣima ar rrif n webrid, yessutur tin n Ṛebbi, akken qqaren, yessutur tin n Ṛebbi, lɣaci ssnen-t, ẓran-t, d argaz d aɛiban, allen ulaḥedd, ihi ssnen-t. Yiwet n tikkelt iɛedda-d ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s netta akked inelmaden-is, ṣṣuḥaba-ines, asmi i walan argaz-agi-nni d aderɣal, steqsan agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nnan-as: "A Sidi, i tura argaz-agi-nni d netta i idenben, neɣ d imawlan-is i idenben imi d-ilul d aderɣal?" Neẓra ɣur-neɣ acḥal d yiwen i d-ilulen, iwwi-d lɛib deg tɛebbuḍt n yemma-s, akken qqaren. Akken ar tlalin-ines, iwwi-d lɛib yid-s. Yezmer ad yili d aḍar-is, yezmer ad yili d tayet-is, yezmer ad yili d udem-is, neɣ ad d-yawi lɛib. Nekkni nettsetḥi imi ara d-ilal akken yiwen ad d-yawi lɛib, xaṭerc neqqar-as belli, yeɛni, am akken illa kra i nexdem, d lɛib d ameqqran, ilul-d, iwwi-d ayen at lɛib d yid-s. Meɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur yettwali ara leḥwayeǧ, ur yettwali ara timsalin akken nettwali nekkni. Ayen nɣunza nekkni, netta irfed-it. Ayen nesseɣli nekkni, netta irfed-it. Di yiwet n tedwilin iɛeddan, hedreɣ-d ɣef yiwet n tmeṭṭut, deg ihder ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yesɛedda taswiɛt d yid-s, yessefhem-itt ɣef lecɣal n ddunit, yessefhem-itt ɣef lecɣal n laxert, akken qqaren, igenwan, ihder d yid-s. Ɣas ma yella lɣaci ɣunzan-tt, netta ihder d yid-s. Meɛna agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dagi daɣen ɣer wergaz-agi-nni, ifka-yas lqima, ifka-yas azal. Ibedd ar ɣur-s, isseḥla-t, akken i d-nniɣ di tedwilt iɛeddan, yers-d deg wawal n Sidi Ṛebbi, s imetman-ines, ixdem-d cwiṭuḥ urekti s wakal akked imetman-ines, isers-as-d ccɣel lfaṣma ɣef wallen-is, ini-as: "Ruḥ ar tala n Silwa, ar tala umceggeɛ", d tala imi semman-as akka, issared udem-is dinna, llint-d wallen-is. Yuɣal isekked, yettwali. Ihi lɣaci tɛeǧben. Yeffeɣ lexbar di tuddar-nni merra, ayen i d-izzin merra di lɛerc-nni, leflani yellan d aderɣal, ass-agi-nni atan yettwali. Am akken yeɛni ara d-yili, lukan ad d-yili kra, amek i s-qqaren, lmuɛǧiza, ara d-yili, ad s-nini deg Mayu, neɣ ara d-nini deg Bgayet, neɣ ara d-yili deg rebɛa imukan, Ǧiǧel, neɣ lḥaṣun ma yella yeḍra-d wayagi-nni, deg lweqt-agi, neɣ nekkni ad d-iddu deg lǧernan, ahat ad d-iddu akk deg lǧernan, meɛna di zzman-nni, wa yettɛawad-it i wa. Wa yettɛawad-it i wa, yermi yeslan leflani yellan d aderɣal, i d-ilulen d aderɣal, ass-agi-nni atan isekked. Llan wid mi qqaren Ifariziyen, Ifariziyen-agi-nni d tarbaɛt d ixuniyen, d imusnawen, d lɛulama, d imusnawen n tcerɛit n Sidi Ṛebbi. Meɛna ṭṭfen deg tcerɛit-agi-nni d ccerɛ. Ṛṛeḥma ur tella, ayen merra i ixeddem bunadem, ilaq ad t-ṣeffin, ad t-sɛeddin deg tɣerbalt. Ihi, ruḥen-d ar wergaz-agi-nni, wwin-as argaz-agi-nni, nnan-as, ssken-asen-t, nnan-as, atan wergaz-agi-nni ilul-d d aderɣal, tura atan yettwali. Iɛedda, steqsan-t. Nnan-as, amek i d-iḍra wayagi? Ini-as, yella yiwen wergaz, iɛedda-d, iwala-yi-d, inna-yi-d, ixdem-d imetman, s imetman-is ixdem-d ayennat d wakal, ixdem-d ccɣel ayennat ara, cwiṭuḥ akkagi urekti s wakal, ixdem-it-id ɣef wallen-iw, inna-yi-d, ruḥ ssired deg tala n Silwa, ruḥ ad ssardeɣ-d, aql-in sekdeɣ. Ɛeddan-as, amek? D tidet, yeɛni keččini d aderɣal, deg wasmi d aderɣal i telliḍ, ad tluleḍ? Ini-as, d tidet, yella wayagi. Ihi deg terbaɛt-agi tura, n imusnawen-agi-nni, ifariziyen-agi d ixuniyen, kra qqaren-as, argaz-agi t-yesseḥlan akka, atan, yeɛni, yusa-d sɣur Ṛebbi. Xaṭac anwa i izemren ad yesseḥlu? Ḥaca win yesɛan lqedra tameqqrant. Kra qqaren-as, amek argaz-agi-nni d lmuḥal ad yili yusa-d sɣur Ṛebbi, xaṭerc ixdem ayagi-nni deg wass usteɛfu, wass n ssebt. Netta yers-d deg tcerɛit n Sidi Ṛebbi belli ass-agi-nni, ass usteɛfu, ssebt, le Shabbat, ilaq bunadem ur ixeddem ara. Ilaq bunadem ur ixeddem ara. Ula d imensi ur t-ssewwayen ara. Ttheggin i uzekka-nni, deg ara yili winat amek i s-qqaren ass-agi ssebt d ssebt, ad xedmen lmakla-nsen uqbel, i wakken ass n ssebt-nni ad steɛfun. Xaṭerc Sidi Ṛebbi d asen-d-innan deg tcerɛit-ines, yenna-yas Sidi Ṛebbi xleq-d ddunit deg 6 yyam, deg 6 n wussan, ass wis sebɛa yesteɛfa deg-s. Yeɛni yekfa merra lxedma-ines, ixleq-d ddunit merra, itran, ayen yellan merra, d netta i t-id-ixelqen deg 6 yyam. Wis 7 yyam yesteɛfa, yers-d deg wawal n Ṛebbi. Ur nwiɣ ara belli Sidi Ṛebbi yeɛya, lameɛna yefka-yaɣ-t-id d lemtel. Ihi, lɛulama-agi-nni tura, imusnawen-agi-nni, deg-sen ifariziyen-agi-nni, ayen merra ara yexdem bunadem deg wass n ssebt, qqaren-ak d ddnub, ur ilaq ara ad txedmeḍ. Illa daɣen wanda i d-yenna Sidi Ṛebbi, win ur nquder ara ass usteɛfu, zemren ad t-rejmen akk-ya, zemren ad t-nɣen. Meɛna nutni xedmen-as leḥsab-is, ɣaren, ssefhamen-d d acu i d lxedma. Ma yella ɛla lemtel ara d-nini, ma yella yiwen iddem-d irden, akken xeddem zik, ad iɛeddi bunadem deg yiger, deg yirden, ad d-iddem irden, ad ten-iḥukk deg ifassen-is, ad asen-ikkes ayen, ad d-ikkes taḥebbuyt-nni-ines, ad tt-yečč, annect-nni d lxedma. Ma yella bunadem iruḥ ad ikes, d lxedma. Ayen merra i yellan, i yexdem bunadem, qqaren-ak d lxedma, ur ilaq ara, d ass n ssebt. Ihi, imi agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s imetman-ines ɣer lqaɛa, ixdem-d akal-nni d imetman-ines, ixdem-iten-id ar wallen-is, ihi ɣur-sen d lxedma. Tagini d lxedma i yexdem. Ṛṛay-agini, ɛla ḥsab-nsen nutni, akken i d-sfehmen, d ddnub. Ihi ur iquder ara ass n ssebt. Ɣef wayagini, tarbaɛt deg-sen qqaren ur iquder ara ssebt, tarbaɛt qqaren argaz am wagini sɣur Ṛebbi i s-d-yusa. Ɛeddan nnan-as i uderɣal-nni, argaz-nni yellan d aderɣal, nnan-as: "I kečč d acu ara tiniḍ?" Ini-as: "D acu ara wen-d-iniɣ a yiwen akka am wagi? Ulac d acu ara wen-d-iniɣ. Ur lliɣ d amusnaw, ur lliɣ." Ini-as: "Tella yiwet lḥaǧa." Ini-as: "Lliɣ ddreɣleɣ, tura ttwaliɣ." Ini-as: "D acu i d ay-d-ixdem?" Iɛawed-asen tamsalt, d acu i d as-d-ixdem? Yenna-yas iɛedda-d, iwala-yi-d, ixdem s imetman ɣer lqaɛa, ɣer wakal, deg wannect-nni ixdem-iten-id ɣef wallen-iw, yenna-d ruḥ ssired, ssardeɣ, yenna-yas aql-i qqleɣ-d, yenna-yas hatan. Ɛeddan, heddren gar-asen, nnan-as, win argaz, yeɛni, ur nquder ara ssebt, ṣafi yedneb ɣer Ṛebbi, ur d-yusi ara sɣur Ṛebbi. Lḥaṣun, tekker-d lhedṛa gar-asen. Ɛeddan, nnan-as i urgaz-nni, nnan-as, ihi d acu i d ak-ixdem? Ɣran, ssawlen-as-d imawlan-is akk-ya, nnan-as, ini-aɣ-d tura ma yella wagi d mmi-twen. Nnan-as, d tidet, wagini d mmi-tneɣ. Init-d ihi, amek d acu, ini teẓram d acu ara d-nini nekkni. Tufiḍ d acu ara d-nini. Atan d argaz, d argaz ameqqran, mačči d aqcic, d argaz ameqqran. Neɛlem s yiwet lḥaǧa d mmi-tneɣ, neɛlem s yiwet lḥaǧa ilul-d d aderɣal, neɛlem s yiwet lḥaǧa atan tura yettwali. Amek i d-teḍra d kunwi, steqsit-tt, netta ad awen-d-yini. Xaṭerc di ssmana-nni, Ifariziyen-agi-nni akked imusnawen n tcerɛit, akked d wid yeṭṭfen deg ddin, d ixuniyen, d aparti-nsen, nnan-as belli win ara yamnen yes, ad t-nessufeɣ di taddart, ad t-nessufeɣ di tejmaɛt. Ihi imawlan n wergaz-agi-nni yeddreɣlen akka, ugaden, ugaden f dayen i d as-nnan, ihi nekkni ur neẓri ara, atan mmi-tneɣ-agi-nni izmer ad d-ihder s yiman-is. Ɛeddan nnan-as i netta, i keččini, d acu ara tiniḍ? Ini argaz-agi-nni belli d amednub. Ini wagi k-isseḥlan akka belli yedneb, belli yeɛṣa Ṛebbi, yeffeɣ i tcerɛit n Ṛebbi, yeffeɣ i lmeqsud n Ṛebbi. Ini-as d acu ara wen-d-iniɣ akka. Ini-as ɛelmeɣ s yiwet lḥaǧa, belli Sidi Ṛebbi i d-iṭalayen deg igenwan, d lmuḥal yettarra-d s wawal yelhan i tẓallit n win yellan d amednub. Ini-as d lmuḥal. Ini-as wagini ssneɣ-t, sseɣren-iyi, sliɣ-t. Ini-as ḥaca win ixeddmen deg ubrid yellan deg ubrid n lḥeqq, yellan d aḥeqqi, yellan ɛla ḥsab n wul n Sidi Ṛebbi, ini-as wagini yettarra-yas-d Sidi Ṛebbi s wawal. Nnan-as amek i d-iḍra wayagi? Ini-as nniɣ-awen-t-id yakan kunwi. Ini-as tura tebɣam ad awen-t-id-ɛawdeɣ i wakken-nni ad tamnem yes? Ɛedda regmen-t, ḍebbɛen-t-id, nnan-as nekkni numen u neẓra menhu i d Musa, ansi d-ikka Musa. Ma d wagini, argaz-agini, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur neẓra ara ansi d-ikka. S wacu s ara nfak tadwilt-agi, ay atmaten, ay tiyessetmatin? Argaz-nni yenna-yas, tella yiwet lḥaǧa. Lliɣ ddreɣleɣ, ass-agi-nni ttwaliɣ. Llant wallen-iw derɛent, ur ttwaliɣ ara, ass-agi-nni sɛiɣ asekkud. Ḍemɛeɣ deg Sidi Ṛebbi, keččini neɣ kemmini, ad tessutreḍ i Sidi Ṛebbi i wakken ad ay-d-yili allen n wul-ik, i wakken ad ay-d-yili allen n lxaṭer-ik, i wakken tafat-ines ad d-tekcem deg wul-ik. S yimeslayen-agi ara ken-ǧǧeɣ, ǧǧiɣ-awen lehna, ǧǧiɣ-awen talwit n Sidi Ṛebbi, ar tikkelt i d-iteddun s lebɣi-ines. Amin.